Away, my people, my people. Things dey happen. Make una come hear matter, make una come see something. They say trouble dey sleep, yanga e go wake am. It's not a small something, my country people. Still on the matter o, the matter e still dey go for ground. The matter, guys, e never ready to dey finish for ground. Like, e don enter another dimension. This one na trouble dey sleep, yanga go wake am. Juju Ekwesu say, lie lie till lie lie, say she no go let May Edochie be. Me, I never see this kind side chick before o. I never see this akuna kuna, this hole digger, hole layer. Ekwesu mami water, I never see this her type before. Wetin and wetin happen wey be say Yul Edochie come dey do all these things wey una dey see of recent now for the media area? Now I wan tell una so, and the woto woto wey im collect from im own family and May Edochie family members. Una remember say I tell una say May Edochie family members, dem warn Yul Edochie. Dem tell am say if not because of their daughter May Edochie, wey be say this woman May, before you see her type, e dey hard. Before, if na Judy Austin, na him be May Edochie. If maybe, let's say, Judy Austin was the one that they collected her husband, hey, weleke, my people, all of una know wetin go for don happen. But you see, the thing now, dey come dey surprise everybody say, you wey snatch husband, you wey kolobi person husband, na you still dey give the original wife woto woto. May Edochie, she no get your time. Na you dey compete with her. You no get rest of mind. You no get peace of mind. You are so restless. You are doing all this to provoke this woman. And I know her. Come rain, come sun, she no go ever answer you. Oh yes. You too small for her to answer. Both of you are not in the same class. May Edochie and you, Judy Austin, una no dey for the same class. Na pity say you no know how to respect boundaries. And na pity say as old as you are, you no get your own husband. You no get your own house. You dey from one house dey move to another. Judy Ekwesu, for how long? Hey, wey, my people. Some people, dem no get shame o. Some people, the day wey God by himself create shame, dem no dey house. Oh yes. Before I go enter the main koko, my people, I would like to welcome my subscribers, my wonderful viewers all over the world. You guys are so super amazing. Thank you all so much for the massive love and for your constant support. We don't take any of this for granted. If you never subscribe before, I beg, smash the subscribe button and put on the notification bell so that anytime we dey drop any video like this, you go dey always dey get notification. If you are subscribed before, God bless you and grant you your heart desires. In Jesus' name, amen. My lovely fans, it's not a small something like I talked before o. This matter never ready to take comot for ground. E never even ready at all. Judy Austin and Yul Edochie, dem dey provoke May Edochie. Dem want make she talk. Dem want make May Edochie make she talk. So that dem go dey talk, dey go say, yes, so I tell una say this woman, she's just pretending. Mba no. Una no go fit hear that thing from im mouth. May know what she's doing. Oh yes, guys, make I burst una bubble. They say Yul Edochie, that very day wey we see say im go visit his kids for school. They say before then, he carry phone, he call May. Tell May Edochie say he know say he carry this woman to destroy our beautiful marriage. But the problem is that anytime I take get myself, anytime I take dey with this evil woman, I dey always dey think say na you I dey with. That im dey shame to come public to come confess. Make May Edochie abeg, make she make sure say she do this thing without social media, her fans no know that im dey shame. We often know say our actor, e get pride, and our actor, e dey shame to do the needful. That is the meaning of if you have a lot of pride, you can never do the needful publicly. And na be wetin dey spoil this whole matter. Na im make we all still dey here. If Yul Edochie remove pride aside, I for no believe say this matter go for, like, this matter go for no fit escalate reach this extent. Wey be say by this time, we still dey drag the matter on the media. And the worst part of it is this Ekwesu, wey e vow say e no go let May Edochie be. Like I talk before o, I never see somebody like Judy Austin before, and I no pray make I still see am. Judy Austin never still know where she dey o. By the time wey Judy Austin go take know say all these things that I'm doing, I'm wasting my time. That time, Agoro don old. That time, Agoro e don old. Judy Austin is so very, very comfortable by snatching somebody's ex's husband. And she go still use am take rub for the person face that you can't do anything. It's like something like, "I have the right to snatch your husband." That is how Judy Austin is going about it. Judy Austin is not one day remorseful to the woman she collected her husband from. Also to our actor, but the problem here is that our actor get a lot of pride, and Otonokpon is still joined for inside this whole matter. That is why they say anytime wey be say Yul Edochie wan go see pikin, he has to take permission from May Edochie. I see one comment wey be say they come drop am for Yul Edochie comment section after when Yul Edochie post that picture with his kids for school. They come ask am say, "I thought the court ordered him to stay away from those kids." Oh yes, it's truth. Let me answer that, you know, question. The court ordered Yul Edochie to stay very, very far away from those kids. But anytime Yul Edochie take go back to his sense, he has to take permission. He has to call May Edochie first. E no be like before when e be say you no need to call anybody before you go see your own pikin. E come be like say he na visitor. Even the house wey be say the mansion wey Judy Austin dey drag dey kpolo this woman for, before Yul Edochie even enter that mansion today, e dey call May Edochie first. You see how May Edochie take pass all those people, even the husband gbabas. Judy Austin, the husband gbabas, you no get house. You dey pack every month, dey from one apartment, dey go to another apartment. Is that one life? For how long will you continue like this? For how long are you going to be doing all these things? You can't even proud now to call him your husband in public. You can't even do that. Anywhere you go, they call you husband snatcher. Even though you cover your face, they must recognize you. That is the reason why they talk say, "Good name is better than riches." And I don dey see am now say, everything wey you and Yul Edochie sow, una don dey reap am one after the other. I think say you say him get, him na odogwu, him na this, na that. But after all the ranting, you go still carry your phone before you see your children, you go call the mother. That is to show say May Edochie get level pass all of una. Oh yes. Only woman wey no go, like she no talk, she dey silent, she win the court case. Upon how una rant reach, upon how una fight una self reach, upon how una do gbasgbos reach, upon how una do say una papa na lion of Africa, he go fit fight for me, make I do anyhow. But still, still, the woman that didn't say anything, she still win this court case. Na that one I tell you say, no be all head that dey fit dey control, no be all head that dey fit dey remote. Una dey get. So now, the family of Yul Edochie, May Edochie, they don tell their daughter, Say make May Edochie, make she abeg, make she leave this case. Make she just leave Yul Edochie for them. That they don see am say the kind heart wey May Edochie get, she no go lie lie say no to Yul Edochie anytime Yul Edochie want to see those kids. And some of May Edochie fans, they no dey comfortable with that thing wey we see say Yul Edochie go close to those kids. But we know say na e pikin. Yes, Conrad Conson is the father. But the reason why people dey talk say we no wan make Yul Edochie go close to those kids is because of wetin happen, everybody know. Because people now dey talk say you now wan still sacrifice those two kids as you take sacrifice Kam Ilechukwu. If that is truth, nobody know yet. You are just, you know, like na just imagination. People dey think say because this kind thing, this man, this thing never happen before when he never marry second wife. So how come, you know, the RIP of his son? God know the best. Let us keep praying for May and to the kids.